Iya. Ini tebak-tebakan emang lu. Lucu kagak nih? Lucu kok mah. Ya, silakan dah. Ngantuk gua soalnya nih gua juga. Apa perbedaannya orang sama monyet? Tau nggak lo? Lalu dah, monyet punya tangan kan ya? Punya kaki juga sama kayaknya. Jawab dong buru, jangan ngomong baik, bisa nggak? Nggak tahu gua. Lalu gua mikir dulu. Kayaknya ini kan deh. Batuk gua lagi. Dulu gua. Woi, Woi. jawab buset. Iya, maaf lupa. Kagak tahu gua. Monyet lu. Keluatin gua monyet sih. Nah, itu lihat bedanya. Hah? Monyet aja dikatain orang kagak marah. Lah ini orang dikatain monyet marah. Iya juga ya. Ah, bisa aja lu. Dia Kalimantan. Buset, bisa aja jengkol lu ada. Lawak mulu lu hidup lu. Ngantuk gua sama lu udah gua. Iyalah. Woi, Bin, dari tadi, Bin. Tadi gua. Hah, baru? Dari tadi. Oh, baru. Buset, lu budek amat sih dari tadi gua di sini. Alhamdulillah, kita mah sehat aja di rumah. Iya, alhamdulillah. Ini BTW nggak ada kopi. Nah, kopi gua bikin, lu nggak tahu kalau mau kesini lagi. Ya, gua kagak tahu. Yaudah, Pin, gua mau ngasih tebak-tebakan ya sama lu nih. Boleh. Jawab tapi ya. Gua jawab, gua kagak jawab. Lagi tuh amat lu sama gua. Mau jawab nih? Jawab. Buset, dari tadi gua mau jawab. Yaudah, gua amat. Yaudah, gua pulang. Lah gua mau nggak nih? Jangan dah, gua biar sendirian ya. Kebo-kebo apa yang suka capek? Dah, tuh gampang gua tahu. Bogor jalan kaki. Salah. Delapan. Tentu jawab apa? Ke Bogor jalan kaki. Salah. Lah emang? Ke Bogor jalan kaki. Tadi gua jawab begitu, lu budek amat. Ke Bogor jalan kaki. Apaan lu bilang? Beda lagi. Apaan? Tahu. Lucu buset. Gua pulang aja. Lagi pulang sana lu. Bikin gua kesel doang. Tadi gua jawab ke Bogor jalan kaki. Gua pulang nih. Pulang gitu dong. Nggak boleh. Ya udah boleh. Ya udah. Saudara budek amat ya. Pin, woi. Gua ada tebakan nih. Apaan tuh? Gajah apanya yang gede? Ini mah gampang. Kandangnya. Hah? Kandangnya. Salah. Lah terus? Emaknya. Buset. Bisa aja lu jengkol Belanda. Buset, enak gak bawa kan Bang Yopi? Gorengan bisa. Nah, boleh dah gua tuh. Nih. Buset. Dikasih bekasnya. Malu Jon? Mau ke depan. Ngapain? Ya, mau ke depan gua ngapa lu mau ikut? Gak, malas gua. Ayo ikut. Kagak. Ayo ikut. Gua gak mau kalau gua ngomong apa sih lu? Kalau lu kagak mau, filmnya nyampe sini doang. Jadi udah gua ikut dah.